Haino Nok Nukhungo Kesakerong Wnglaimani Patimung no tiyei Bihikno Butok Khlaiwi Lama Kwcharo Khibikwlangkha Bwsai hini Koksilsamung Kasakha Patimung Charilam Puranbari Forest Office Gana Amchaio Paithango Fire Servicesni Adongrok thangai o hamjukno tlangjaka bisalkor bwkasti sakhamnogo Kokbanglaimani bisinde Saimanka Krak Salhora Nirdhonde Mungoi Khoroksa Borok Bihik bai kisa misa Kesakerong Wnglaimani Koktuma abo hai jorawono Bihikno jolijagai lathabai bokrok buwei Remani Koktuma abo bai Rumarai deni bokrok phatiwei bukungtei khunjutei thiphaimani hine sawi mankha Paithango Bihikni chirik mokrok Khorang khnawei amchani lukrok Patimung thayo thangai sogika hnkeno Nirdhonde Patimung thani khari thangmani Koktuma bokase phaika Charilam Puranbari মহিলা কইরা গেছে তো আমরা গেলাম মহিলাকে আমরা বিচার করে মহকুমা নিয়েছি নাম কি মহিলা রুমা রায় 28 এটি কি মারধরের ঘটনা নাকি কোনো ফ্যামিলি কত মারধর করছে নাকি আপনারা কোন জায়গাতে বাড়িতে আনছেন না রাস্তাতে আমরা আরেকজন রাস্তা লাগতেছে পুরানবাড়ি চরিলাম Paithango amchani lukuro Koktumar horka bisalkor fire servicesni Adongrok no Patimungni Koktuma manka hankeno Patimung thayo thangshogika fire servicesni Adongrok Fire Servicesni Adongrok thangai o hamjukno tlangjaka bisalkor bwkasti sakhamnogo phiaba bini sakbeloni hami angmani bai bono refer khlai rohorjakha Agortala jibi sakhamnogo Nirdhondeno arrest khlainani bagai tabuk habao ongkhorjak bisalkor thanani police bisalkorni simi jiboni Kokthom Chini Khorang